Matag oras hatod sa Indokang. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O, di mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdangog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardelal. Aramon Yato. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsungan. Pangapunan sa mga mamahan, makisumalo sa programang kaibuhan. Para sa katoninungan, asing kaginawahan. Pangapunan sa namamayaw kan banwaan, ibunan serbisyong tunay na linalaoman, na mapapaginabangan kan kadaklan. Mga katugang, good morning, good morning. Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa programa. Aram mo niya ito kunya pong aldaw na ninin Huwebes. Petsa 6 na sa bulan mga tugang kan Agosto 2026. Ako po sa lingkod, Mardiladeng ibang sadit sa naperot niya. Iniba na po kita hanggang alas 11 lang po kita niya na Huwebes. Dahil pag Huwebes, pag alas 11, papasok po ating friendship from DNR Regional Office number 5 para po sa sendang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Every 11 to 12 po yan kapag Huwebes. Kaya abangan po ang mga developments, mga programa kang DNR para po sa pangatama sa kapalibutan. Marabay na po dyan ang mga bagong mga patakaran na dapat natong maraman para po na kita mabugtak sa alanganon. Ignorance of the law excuses no one, ika nga. Abangan po yan mamaya, 11 to 12. Yan ang tong hindi po ito yung programa. Ako po si Clarence sa lingkod, Mardila. Mga birthday celebrators, happy birthday. Many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. Radio Technical, kasabay niya ito si Kuya Nenes Flora. Down man mga tugang sa newsroom. Sina Jenny Balyaran at saka si Nicole Ann Gloriani. Get well soon, Ciara May. Pagkatapos, siyempre, sa luwas sa Mega Bus Patrol. Padagos pong pangalap ng mga impormasyon, mga istorya para may balangibog sa manuan kasi mapukawan mga turog sa pansitan. Good morning mga sa mga bisita na nag-atindir mga tugang sa pangduang aldaw ng unyan kan Albay Just Transition Conference para po ma-plansa na ang mga bagay-bagay na gaypuhan para po sa pag-achieve kan Albay sa 100% renewable energy by 2030. Mga tugang, nakatutok po dyan ito yung mga nasa technical groups na Chief Ramir at saka si ang tuwing IT, si Jerome Nico Martinez, si Riman, si Baby Angel Mustasa. Alright, mga tugang, mamaya ho, pasadaan natin ng konti yan. Kunin mo natin ang report, alipo niya sa luwas. Si Karen Ala nasa linya na para sa nagdag niya itong istorya. Karen, good morning. Please come in. Hello, Karen. Nawala si Karen. Nawala. Ay. Okay, mga tugang, naman po sa mga kababayan ta. Sabi ta nga ni, nagkapadagos po ang mga pagtiripon and garo maatindir duman ngunyan naka-schedule mga tugang
Si Mayor Isam pero kasubago day po nakaabot. Taka garo si Ma'am Batchiller ang pinadara and binasa po yung mensahe ni Mayor Isam. And then si Congresswoman Crisel Lagman kan First District of Albay is also expected mga tugang to be present ngunyan po na sa ano yan update 2 kan komperensya. Okay, bueno, dagdagan tayo ni story ali po dyan sa luwas. Nasa linya si Pading Jomar Bien. Pare, good morning tabi pare, please come in. Salamat, Paring Mar. Good morning sa mga paraan tabay. Nagpipiringi-tingi na uli sa Barangay Calbayog in San Roque. Ay Bakwis Digdi sa 10th City sa Barangay San Jose sa Marilipot, Albay. Matapos na ipag-declare ng anti-campent katubago mismo, nagkaigwanan ng briefing, meeting duman sa mga evacuees na mga tugon kan MSWD o DSWD, MDRRMO, asin kan alkalde mismo kan Malilipot. Tapos kan briefing, nagpo na sumay mga sadiring lunadan Pading Mar, may tricycle, may motorsiklo, pigkarga na susendang madadara. Tingi-tingi pasiring sa Barangay Calbayog asin San Roque kan Malilipot. Ay mga gamit motorsiklo, so iba tricycle, bit-bit so mga kagamitan na iba, mga taman, hayop na mga taman na ikos, ayam, so pambulang na manok, ipaw dyan na data baka pagabot duman lumayog, mawara. Ipaw dyan na lang dadarahon ito. Pag carry ba na mismo sa parabulang? So mga wood tiles na ipigsalog pa day duman sa ipig tawag ang mga tent. Inisyo na yung kan DSWD ng mga wood tiles, mga magayon. Ipig pa uli. Ipig kolekta girari kang DSWD na magamit pa sa mga masunod na pangangay po. O tent, ini tatabangan sila kan mga tauhan kan LGU para ma-disassemble sa tent. Luway-luwayon, sabi ni Mayor Sinon Bulante, luluway-luwayon iyan, iingatan din maray, sa ibabalik iyan sa DSWD region, sa daing istakan digdi sa Malilipot, duman i-stack iyan, i-issue iyang giraray, kung pinakaipuan, giraray kan Malilipot, o kan sa iba pang lugar, nin mga tent na magagamit sa ano pa man na pangangaipo. Okay. Ang kadaklan sa saindang mga evacuees, taud-taud pa maarali, actually di pa man sindagabos makahali, nagakot-akot pa sana, apigalat pa. So, food pack na itataw kan DSWD, supply nin pagkaon sa law ng masunod na 15 aldaw. Iyo. So, pag-abot ka ito, pigahakot pa ito. So, truck na pigkargang ka ito, sabi ni Mr. Alvin Magdaong, ang MDRRMO, iyon naman ang gagamitong kaning mga evacuees para hakutunan sa ilang mga kagamitan, pasiring duman sa Barangay Calbayog in San Roque. Okay. Pero ngunya, nagpuron po na may mga nakatipon pa diki food packs. May naagyan ako, mailing mo dyan siguro sa picture, sarong tricycle, paano ni food pack? Sabi ko, boss, anong plano at adakulong kang natipon? Maloy man lang kami magkaon. Siguro mga 15 kaon ito. Bata ka rin ito tao pang sarong sako. Bata ko pa nga kan masunod sa 15 aldaw. For 15 days na supply ang maabot pa. Igwa pa, pagkatapos sa probinsya ka rin, may sarong sakong baga sa kada pamilya. Uyuga mo yan. Sabi ko, anong plano mo kayan? So mga kaon baga, binilo ko pa. Pwede ba baga niya ako ipamakalian? Ay, day mo? Konsumo na sa nangayon sa mga masunod. Sabi nga, di kan sobrang mga taga-DSWD, at ang pigkahorong ito, nagdulok, solid yan sa region. Pwede man nga yan sa ripabakal, bako man nga bakal. Kung di mo magkaipuan na, so kung kaipuan mo kibang
bagay na dahil sa loob ng account, di yung ibakal mo. Itrokis. Kaya man ngayon, bawal. Talaga para sa indo ngayon. So, iyan ang sitwasyon, dakulong pa sa mga evacuation na may mga tadang food pack. Aha. Mga maugmahon sinda, nagpasaralamat. Mga maugmahon, tama, balik na ngayon kami duman. So, baka buwilo na kami kan gusto mo yung gibohon. Ito ang pinuntuhan kan mga evacuees. Sa digdi ngaya, limitado ang iro-iro. Although bastante ngaya kami sa pagkaon, ang problema ngaya digdi, siyempre, ang privacy. Privacy. Iyo. Tapos, init na sobra. Bagang pigistaran ni dapat Correct. mainiton. Pagbalik mi ngaya man, balik kami sa maskong lugar. So sa ugaring na nakaulay ko, si Lula Lydia, dahil man niya akong ulian, kaming mag-agum na ulian, dumaan na, trapal ng oras ngaya kami. Sa kaaluyang kan panahon, na day na istara, nag-urulag na sa atop me. Nagaba na so ato, pangyari. Nagyaraba, mapakaray pa sinda. Pero mga magbahong sinda dahil lang 7 bulan na yaon sinda sa 10th shift. Ngunyan, finally, makakabalik sinda sa saindang mga sadiring harong. Mga barangay, ano yan, Calbayog and? San Roque. Dito man lang ang San Roque. Mayormente Mostly Calbayog. Calbayog, nasa itaas na yan. 405 na pamilya. So, 43 kang 405 pamilya yan pa de. Yaw na duman sa housing sa Barangay Binitayan. Awarda na ito. Dumaan na sila mauruli. May bago ng istada. Alas ko na, nag-apod sa kuya si Mr. Magdaong, si Alvin. So, hindi ararin mo kung malilipot. Okay. Ito na, tapudan ko na sana siya. May update guide na gustong ito sa DCGB News. Okay. Yan. Iyan pa rin, ang gili mo niya itong pagsubaybay kasubago kan pagpun kan Dicampen, Baby sa 10 City, sa Barangay San Jose, kan Malilipot Albay. Jomar Bien, DCGB, sa ngarang palagan TYZ Enterprises. Makukuha dyan sa Oro Site, Legazpi City. Initabi si Jomar Bien, DCGB. Thank you very much pa rin, Jomar. So yan po tabi ang development. Matapos po na ibaba sa alert level 2 kang Fibox ang sitwasyong kambulkan mayon kasuhapon, mga bandang alas 3. Iyan naman po yan, may direktiba naman ng gobernador bilang chairman kan MDRNMC. Tapos ipinlos na po yan kan APSIMO na direktiba sa mga iba-ibang mga MDRMO, sincere RMO na may evacuees na para po sa decampen. So, base naman pa sa direktiba, alas 8 ngayon aga, mga tugang supagpoon kan official na decampment. Okay? So, nagluway-luway na so duman sa Malilipot. Nakul pala ito, 405 families. Kaya, ano yan, hurugma na tabalik na dapo mga tugang sa indang mga dating istada. Okay? Pero siyempre, ayos to the bull mong giraray permit. Dito man po aram ang kunyan. Although duman sa ibong na ito, bako masyado duman digdi sa may southeast quadrant ang talagang delikado. Duman sa likod ito di ba? Including yung tabako. Although nasa loob sindakan 6 km permanent danger zone, mga tugang, yung barangay po ninda, pero yun, tinugutan na pong mag-uruli. Kaya nag-arsikaso na, so iba nagduruma na. Yan po, pigalat pa. So mga may oras na ipapaabot pa mga tugang yung DSWD, mapabalon pa. Good for 15 days na konsumo. And then kasud baga may announcement man mga tugang si APSIMO Chief Bobby Cristobal na ang gobernador may direktiba na paguruli biton mga tugang tig sararong sakong bagas kada pamilya. Yan po tabi para sa mga evacuees natin. Okay? Alright, so sige po tabi, ingat-ingat na sana sa mga kababayan ta, and then yun nga bago mag-arali ngaya, so yun restaurant na lugar, ginaribang evacuation center, rilinigan mang giraray, tangani po na maging okay kita. Alright, good morning kay Jay Balisoro,
Watching from our RJ Subdivision Ginubatan, always this GB. O happy fiesta dyan sa Ginubatan, malapit na. Kuya Bob Gandano, good morning. Kaya rain or shine, still monitoring. Yan. Good morning Kuya Bob, miss you po, tabi. Yan, Shirley Antiquera Bulaños, good morning. Sir Mar, watching from Panarayon, Bagagay. Yan, okay. Michael Obiles, good day. Barangay Cagraray, tabi po, Batiman. Oy, mga amigo, dyan sa Cagraray, maraming salamat sa padago sa pag-antaway, tabi. Mabuhay ka mo dyan. Siriman, si Don Miguel Cheldevera, good morning. Dyan po Santo Domingo. And Cora Balaoro is watching. Maraming salamat, Mading Cora, at saka kay Pading Dan. Good morning po sa Indotabi and family. Okay. Siriman, partner King Rinaldo sa Bangkirohan. And dyan po mga tugang sa si Bing Buen Juarez sa San Isidro sa Malilipot Albay. Benji De Pogi, good morning po tabi sa imo, Benji Hile. And then siyempre si Sir Jeff Santos dyan po sa Queensland, Australia, as in man si Ma'am Annie Armstrong sa Melbourne, Australia. Alright, okay, good morning po tabi. Yan, maadumang ko ako sa bago sa The Oriental, kaya lang buminagsak sa oran. Bata Andarata, so 2 wheels na naman, di madudumog kita, bata mga programa, kaya dahil ako nagdiritso. Parisin niya ako pa pala si Ronald Baldo, no? Okay, di, kasunod ma, nagkaigwa po mga tugang kan, ano yan, pagbukas, kan 3-day, na Albay Just Transition Conference, na may kamauutan na may presentar mga tugang, sa mga stakeholders, pati na sa mga investors, mga representative ng embahada kan Britanya o United Kingdom, pagkatapos kang ano yan, may hali sa China and Hong Kong, mga tugang, para sa tuyang pagmaot na makabalyo na kita, mga tugang 100% sa renewable energy, sa ano yan, na source ng kuryente by 2030. Parte po yan kan pagdeklarar kan Albay bilang nasa climate emergency. And then nagkagwanin primerong pagturuparan kan 2024, duman mga tugang sa ginibo na summit, Investment Summit, Renewable Energy and Investment Summit by kan 2024. Panahon pa mga tugang kaito ni Governor Grex Lagman. Okay? So, sa tabang mga tugang kang Philippine Movement for Climate Justice. Pagkatapos, kaya hindi po na nabilog na ano yan, Albay RE Alliance. Di ba? Yung sina Ma'am Tet, pagkatapos sina Ma'am Rosemary Ray, ang mga nangyanat po dyan. So nagkabirilog na po yan hanggang sa makamaning roadmap. Hindi ko niyang ipipresentar yan na roadmap dahil sa 3-day conference. And yung first day kasudma, mga tugang, natapos na may halangkaw na paglaom mga tugang para po sa renewable energy future. Diba? And yung total technical renewable resource na assess para po sa probinsya, nasabi na 988 megawatts. Pero siyempre, mga tugang, dakol na mga detalye pa na kinakailangan plansahin. At saka kung duman po sa ginibo po na presentation ni Sir Edwin Tisaluna, ang Senior Renewable Energy Officer ng Philippine Movement for Climate Justice, nagsasabi na kadakol kita pa na nahihilingon, lalong-lalo na sa mga permits, pati na lot acquisition, di ba? O yan ang mga dapat na hilingon kimaray and maplansa. Pagabot duman sa permit, dati da labing mga signatoros, labi da ang 200, ngunyan nga nasa 170 na sana, and hopefully mabawasan pa. Ganyan kakatindi, no? Ano kakatindi pala nang agihan, mga tugang, may mga permiso, kapwedeng basta-basta mag-put up, kay puha na umagi ka sa tama. Okay? So, yun po. Sana lang, mag-ibuhan talaga ng paagi ang Kongreso, base doon sa kasugaan kang presidente na pakusuguna, i-fast track mga tugang ang pag-shift sa renewable energy kang Pilipinas para mabawasan ang pagkonsumo ng fossil fuels na nakakadanyar sa kinaban, nakakakontribo para po sa padagos sa pag-init kang kinaban. Igwamas na kita mga sources available
may mga renewable energy which is sabi nga ni kaya ni the cleanest, pagkatapos cheaper and sustainable, mga tugang na enerhiya. Igwana kang itang exist dito sa probinsya, sa Bicol doa na igwana pong renewable energy kita na malinig yung pong nyaon po sa tiwi, pagkatapos mga tugang sa bakon sa nito, yung geothermal power plant. Kaya lang, siyempre, because of ini po na one grid, one rate policy, pagkatapos yan din sa IPIRA, ayan po tabi, mga tugang, we cannot enjoy it fully. Tapos, dahi man nakasabay pa, mga tugang sa, na pinagkakuaan kang Aleco ning kuryente, yan po na duwang planta ta, di po sa Albay. So, yan po, mamaot na makabilog talaga, magka-put up, mga tugang ning renewable energy sources, makabilog ning planta ning, ning farm, solar farms, magkaigwa ning mga wind energy, tapos kadakol pang iba, mga tugang na available pa sa Albay. So, igwa ng mga nag-pipeline, and igwa na po ng mga pahayag mga tugang ng mga investors, actually kasudba niya raon giraray, and yan po tabi, hopefully, mga tugang, bago mag-abot ang 2030, kahit nga 50% lamang, by 2030 ay mangyari na. And nabigala taman ang magiging, resulta, kampadagos po, mga tugang na public hearing, para duman sa pinagbibilog mga tugang na renewable energy ordinance kang probinsya ng Albay na magiging giya, pero sa roadmap may ordinansa dapat. It is a must. Mga tugang may pasarang ordinansa, tangani po na naka-stipulate po dyan ang mga dapat na giribuhon, and then ang mga pwede man na mapakinabangan ka mga mag-invest po dyan, including yung po na mga paglilibre sa buwis sa nagkapira po mga taon, asit iba pa po mga tugang na mga dapat na asikasuhon para dyan. So yung roadmap, binilog po yan, talagang pinag-adalan, and ngunyan ipipresentar na po yan mga tugang kay gobernador, asin po sa mga opisyalista, as sa mga stakeholders para, sabi nga ni kaya mahimay, maplansa, kimaray, asin malinig na pag-implementar talagang walang hassle na. Di ba? Para po dyan. Kulang bagay po mananggad. Primero, duman sa mga pakibuuran sa mga technical people, kang Aleco, maging ka mga nakakaaram na yung systems loss, mababawasan mga tugang kung harani ang pinagkakuaan. Unlike ngunyan na harayo kita. Tapos, barato pa. Di ba? Barato pa. So, yun po yan, ang mga dreams o kamautan. And sabi nga nila, nearly the dreams will come true. Mga tugang kapag nagtarabang-tabang ang gabos. Iyan po tabi. Yun man talaga ang kaipuan. Magtarabangan para po maging ariglado kita. Okay? Hello kay John Friel Nase. Ay, mangyari. Kumusta ka na, John? Ini yung amigo niya to, naging OJT natin, naging digyan, intern ta. Mga tugang from Bicol University, John Friel Nase. Yan. Alright, o paano? Param na kita, mga tugang ta. Yaon na sina Mark. Nakaready na ang mga friendship natin from DNR Regional Office number 5 para sa kapalibot ng tama ng program. Masunod na po sinda after the news break. Tendo ka boss, ako po si Mardila. Thank you for giving us company. God bless the Philippines. Yung napalibot. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila.